Khulumkha jotono no. Hwnkhe norok saimano tini chini BJP ni khoroksa MLA 7 Ramnagar ni borom gwnang Surojit Dotto. Bo tini chwngno yakar kwlangkha. Amo bagwi belai kha khamma yapharo puilano sara Bharat, sara Tripura rajyoni borokno, plus chini BJP ni joto borokno, jara chini sorkarno hamjak tongnai protekta borokno. A jorao ang norok saimano, 2-3 din swkangno chini Christmas ter paikha. Aswk hai tongthotok jorao tei omtwi hai je tomung tungphlajak tongmung, obo belai no chaya. Bises khlai chwng Bharatiya Janata Party ebong chini sorkar omtwi hai tongmungno chwng chajakya. Chwng saimano je o amchai ageo bo tungphla laijak. Ar Tripura rajyoni chini bukung bara no to sana nangya nangya. Oro alka dophani borok rok bo sana nangya je thangnai 18 ni pore tei Tripura rajyo o tungphla rwnai rok sabo ebong sabo ba abono mane santi khainani prochesta khai tong. Chini mananiya mukhyamantri theke suru khai chini rajyo sabhapati borok protekta somoi sao je santi sompriti tondi, bayap chari tondi. O jaga o ang jeta saimano, jodio tini chini Takarjola ebong ani chini Mandaini mondol president, chini borom gwnang MLA bini tam sanai, ontim je samung, o samung borok thangjak. Ang bo thangmani no ani tini minister bai meeting pai ang oro ma phaikha. Jehetu obo kaisa khub guruttopurno ebong chini bukung barani bises khlai o amchaini Khumulwng area theke suru khai Takarjola hinwi gana gini je area ni. Kong hwnkhe miya o chini Bharatiya Janata Party ni Yuba Morcha ni kaisa karjokrom tongo Gobindo Hall o, oro Belbari o. Achomsa jekono kaisa dol phai oro bulai toklai khaikha, ebong chini Subol Debbarma hinwi GB hospital o. Social media to norok nukha nano, abo nang tai sana nangya. Kong hwnkhe thangnai 18 ni simi chini sorkar, ang tabuk sak porjonto nukya kho je chini jonojati rok Bharatiya Janata Party ni niji kiching niji bulaio hinwi. Ageo chwng tamo nuk Congress rok bulaima rok nugo. Chini Bharatiya Janata Party chwng nukya kho. Jara oro BJP bai BJP no bulaio hinwi kok sichanai rok bono ang sana muchungo. BJP sob somoi bayap chari plus santi naio. O ha jahate teibo unnoto wngthung, unnoti ni samung khai tongo chwng, bayap chari ni samung khai tongo. Develop tamo khe khaimano abo se chini uansukmani. To jara khainai nichoi borok birodhi dol wngnai, hoito borok flag twi phailiya, kintu bongni mwkhang nukhe to nichoi saimannai. O elaka o 2018 ni pore, 2023 ni tini twi jora o sabo aswk din tungphlarwi phaikha, bo dol tungphlarwi phaikha, abo chini bukung barano sana nangya, ba Tripura rajyoni borokno sana nangya. Thik oboni pore wngkha sanja jora o Khumulwng o tei kaisa ghotona wngkha. Hwnkhe borok sao chwngno silchao chini BJP ni chwrairokno silchao. Chwng nukha bigoto dino o jaga o chini jokhon Patal Kanya jokhon oro je chwngno mane politically chokranto khaiwi oro BJP IPFT ni bisingo kaisa tungphla laijak ebong BJP ni bisingtwi tungphla laijak, o kok totally abo mitha. BJP IPFT ni bayap chari sorkar 2018 ni simi taklai chwng chini montri bo ri rikha chwng Sukla Charan Noatia no borom gwnang. BJP bai IPFT ni kunu clash kwrwi. Abo sara Tripura rajyoni borok saimano. To jara clash khainai abo sara Tripura rajyoni borok saimano. To sutrang ang obono lukuni thani ebong onnanno jara birodhi dol, aro Tripura rajyo tak duita dol ni duita sorkar hai wngwi tongo. Chini state o chwng ADC o Motha hwnwi hwnjaknai. Khe dunuta sorkar ni no daityo ebong jara aro protinidhitto khainai ba aro ni jara ministry level jara tongnai, jara chini chief minister khe suru khai ADC ni jara PM theke suru khai CM je jara tongnai, borok ni bo kortobyo ebong political dol ni bo kortobyo hayung no kwchang kwchang khe tonna bagwi. Tei o jaga o chwng nukha, agi o CPM ni amolo CPM rok Congress no ampamani. Miyani ba tinini video ang nukha. Jekunu ekta dol, o dol ni mung ang sariliya, saya phano norok social media o nuknai, je ampa laimani. Chini BJP rok kun somoi ampaiya. Chwng bayap chari naio, chwng peace naio. Sudu Mane suru Tripura rajya sara Bharat borsho. To ang nukha jara tini koyek jona leader, hoito birodhi dol ni leader rok je ampa laimani, o ampa mani abo kono somoi peace khaimiya o ha o hano. Aboni bagwi no oro ampa lainai kunu kwrwi, jara duskritikari no. Ebong oro chwng nukha borok koyekta kok sichakha, miya horo guli kok phaikha chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta ni nok gana bo phai horo guli rok kok laikha. Chwng nugo bigoto dino agi IPFT jara tongnai rok tini hoito tei kaisa dolo thangkha na. Borokno nugo, borokno nijera nijera no bolai laiwi dus khe BJP ni rwo. Obo tini ni kwtal ya. To sutrang o Tripura rajyo ni bukung bara jara tongnai chini jonojati rok, Tripura rajyo ni onnanno jara tongnai protekta borok sai mano, jara buddhijibi rok je tungphla rwnai sabo ar tungphla rwya bodol. Chwng 18 ni pore tei Tripura rajyo shanti sringkhola tongo. Agio chwng tamo nukha silai patham twilai wngkolai. Tei je silai patham twinai sabo bodol ba abo o Tripura ni borok kaham khe sai mano. Tei sutrang jomtwi tongmung jodi wngwi tongkha khe abo joto ni borok ni bagwi khoti wngnai, joto dol ni khoti wngnai, bishes khlai chini bukung bara ni khoti wngnai. Ta ang kobokna muchungo Bharatiya Janata Party ni torof theke, Mandai Mondol ni torof theke, jahate agami tak phainai salo amtwi tungphlai laiya tei jara duskriti khainai, jara wngkha prosason bai chwng kok salaikha, prosason bini samung borok khainai, ebong tabuk Khumulwngo jahate tini hor ba khana rogo ba ulo kunu wngya tei chwng prosason no sai rwkha. Ang sai mano tabuk prosason rok aro Khumulwngo nini police, CRP kupulung. Tei sutrang obono ang kwcharnai je tungphla laiwi o hano unnoyon khaimaya, kunu dopha unnoti wngya. Jara duskritikari, duskritikari hamya, hamya no, hamya ni kunu jat kwrwi, hamya ni kunu party kwrwi. Tei sutrang prosason dik diya chwng sai rwkha, prosason bini samung tangnai, kintu chwng bayap chari se ma tonnai. Obono ani joto jara o hani borok rokno ebong jara onnanno birodhi dol bong thani bo obono kok rwmani. Aro je miya je bike swbainai, amo ki borok bai borok kiching borok do uansuk, nini uansuk bo bomo hai? Na, hoito abo borok uansuknai, karon borok sudu bo o dol ya, onnanno dol chwng nukha Tripura chini hao jara regional party, chwng nukha, Congress no bo nwng chwng nukha, borok nije bai nijera palai laikha khe sorkar no dus rwo. Obo tini ni kwtal ya, obo borok rwi mano, borok rw manwi chini BJP rok ahai abo kok ya, ebong chini BJP ni bisingo amtwi kwrwi, obo clear Tripura rajyo ni protekta borok sai mano. Ani sinimung khe ang Torik Debbarma, 2023 ni Bharatiya Janata Party ni Mandai ni bijito prarthi candidate tongmani. O jaga o ani chini mondol ni president to tini kwthwio thangjak, chini Takarjala ni president bo kaisa bini emergency samungo. Aboni bagwi ani chini GS tongo, Premananda Debbarma, mondol ni tongo borok, Rathindra. Chwng mane jehetu Khumulwng chini bo kwlaio, Belbari chini bo part. Total no party mane to abo Khumulwng buya, Mon Gautam bo buya, aboni bagwi jahate aboni effect onna jaga o tang thung, ebong Khumulwng jahate peaceful wng thung, aboni bagwi chwng obo tini press meet mane nong twi saklaimung rwkha. Obono chini reaction. Agami dino kaham khe tongwi o hano unnoti ma khainai, chini borokni unnoti ma khainai, obo se chini uansukmung wngna nangnai, obono chini sinimung wngna nangnai. Ampa laimani abo Bharatiya Janata Party o kwrwi, ang tabuk sak porjonto nukya kho. Sutrang Tripura rajyoni borok saimano chwng ampaiya borok, chwng khe unnoyon khainai borok, unnayonni bagwi samung tangnai borok. Hambai jotono, khulumkha, Bonde Mataram, Bharat Mata ki Jai, BJP Jindabad.